Yes. Don't you nkani mene yamagei mukangoisiya achire manyazo echifuka mukamati ndichani yeza kuti tapanga uje mumamona uje amati antitiwo amadi akakapa TV Simadore ndibona ngasana ntuma amesa kuti ndiye basi tuye ndiye wajaira number 1 zauji siru zau satana zopana chito komwe apita mtali kana wonso ali nduna yoyang'ana samaiko ena foreign affairs imene Cochrane died British High Commission of Malawi adathamangitsidwa zotsatira zake andolithandiza ndalama adasiya ulithandiza ndalama mapeto ake ndalama zakunja zidasowa munthawi ya malemu apingo anyamata awiri ajamena akuti afuna kukwatirana acho magihe acho anyamata amene aja atsusana komanso kunyoza miyambo yathu atsusana komanso kunyoza zipembezo zathu atsusana komanso kunyoza malamulo athu amene wawo akutumidwa ndi anthu kunja pali maboma ena akunjako amene sakusangalala ndi chitukuko chimene bingu akufuna kubweretsa kuno ndi amafuna kuti apeze chifukwa choti atseke ndalama zimene akutipatsa kuno zija ndiye ndikuwafunsa kuti kodi inu zimene zotheka iti kuti mutseke ife tikuchita ntchito democracy mudziko muno yamphamvu mudziko muno sitinamange munthu aliyense chifukwa cha ndale mudziko muno aliyense ali ndi ufulu ine ndimanyozedwa ndimatukanidwa sitinamange munthu aliyense muno komwe apita mtali kana wonso ali nduna yoyang'ana samaiko ena foreign affairs imene Cochrane died British High Commission of Malawi adathamangitsidwa zotsatira zake andolithandiza ndalama adasiya ulithandiza ndalama dzana ali amanena kuti haya chifukwa chani Malawi ikugula ndege koma kumene inapitaku maiko kapena 40 oso anabwera ndi ndege zawo koma Malawi kuti ya tisagule ndege ya pamene ndege ija tikuyenda mochipa kwa basi panafikiratu nthawi ina imene timati tikachita haya ndege ija amatichita charge $10,000 per hour simasewera amene nthawi imene kuchoka ku Johannesburg kuzafika kuno ndikuchoka unopita ulendo wina kukabwerera $10,000 every hour zimene zona panopo poti ndi athu tikulipira ndalama zochepa kwa basi kapena 600 to 700 per hour basi ndiye ife tinagulabe koma ena atu ati anachepesa ndalama zimene amafuna kuti basi ati anyanyala chifukwa agula ndiye ndinati kuti bwanji mungonyanyala mungochosa ndi office yanu muzipita